Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, oknum aparatur sipil negara terciduk kamera wayah membuang ratik di salah satu pembuangan sementara di luar jam nang telah ditentukan. Padahal sesuai Perda Nomor 21 Tahun 2011 tentang pengelolaan persampahan, kebersihan wan pertamanan, jam membuang ratik sudah diatur. Aparatur pemerintah harusnya menjadi tauladan dalam setiap pelaksanaan kebijakan pemerintah. Namun sepertinya itu kada berlaku bagi oknum nang diduga aparatur sipil negara lantaran sempat terciduk kamera wayah membuang ratik di salah satu pembuangan sementara di luar jam nang telah ditentukan. Terlihat kada hanya oknum ASN nang terlihat memakai pakaian dinas sedang membuang ratik di kawasan Jalan Veteran samping Jumbatan Jalan Pramuka, Banjarmasin Timur. Namun ada jua warga nang membuang ratik di atas pukul 6 WITA, baisukan Senin 4 Maret 2019. Padahal sesuai Perda Nomor 21 Tahun 2011 tentang pengelolaan persampahan, kebersihan wan pertamanan, jam membuang ratik sudah diatur dari pukul 20 WITA hingga pukul 6 WITA. Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin, wayah takoni Prima TV jelang tengah hari Senin 4 Maret 2019, menyayangkan adanya oknum nang diduga ASN terlihat membuang ratik di luar waktu nang dibolehkan. Seharusnya dalam pelaksanaan produk pemerintah, seorang ASN menjadi contoh bagi warga lainnya. Jangan sampai aksinya diikuti oleh warga. Dengan adanya bukti foto tersebut, seharusnya pemerintah kota, menurut politisi Partai Gerindra ini, sudah bisa mengambil sikap wan memanggil oknum nang diduga ASN tersebut. Oknum ASN ini diberikan sanksi wan wajib membayar denda atau sanksi lain yang ditentukan sesuai peraturan daerah. Karena sesuai dengan aturan, bagi nang melanggar ketentuan membuang ratik di luar jam nang ditentukan, diancam sanksi kurungan paling lawas 3 bulan atau denda sebesar 5 juta rupiah. Muhammad Yamin meminta aturan produk hukum ini harus dijalankan agar memiliki efek jera bagi siapa pun nang melanggarnya. Bahkan untuk menumbuhkan kesadaran wan efek jera tersebut, maka Satpol PP Banjarmasin diharapkan kada memberikan toleransi bagi nang membuang ratik kada sesuai aturan tersebut. Padahal ini produk pemerintah kan, seharusnya dia yang menjadi tauladan untuk tidak membuang. Nah, ini pemerintah harus bersikap, harus memberikan contoh kepada masyarakat yang lebih awam masalahnya seperti itu. Jadi ya pihak pemerintah harus memanggil yang bersangkutan lah. Yang bersangkutan tersebut. Nah, entah nanti mau diberikan sanksi seperti apa, tapi kalau berdasarkan sesuai aturan ya harus membayar yang ditentukan oleh peraturan daerah yang kita buat. Muhammad Yamin pun menghimbau Dinas Kebersihan Banjarmasin untuk terus mensosialisasikan aturan persampahan wan meningkatkan pengawasan jua penegakan hukum. Namun penerapan sanksi perda ini pun harus jua diikuti dengan ketersediaan wadah pembuangan ratik sementara atau TPS nang memadai.